Mae'n Glyn, dwi'n byw yn Ysbyty Ifan ger Betws y Coed a dwi'n astudio meistr mewn Seciotherapi a Cwnsela yn Mangor ac ar fi'n mynd i orffen yn astudiaethau yna felly mae o'n 2 flynedd o hyd. Nes i benderfynu astudio meistr yn Bangor achos y 2 beth y gwir, un achos oedd yn golygu bod fi'n gallu trefilio bob dydd a 2 achos bod o'n gwrs integreddig a be mae hynny'n golygu ydy bod o'n dysgu ni wahanol ddulliau amrywiol, therapeutic a ddulliau gwahanol o Cwnsela sy'n mynd i wedyn yn mynd i fod yn fanteisiol i fi ar gyfer y dyfodol achos bod o'n cynnig platform wedyn i fi gallu dewis a dihongli pa un dwi'n meddwl sy'n mynd i fod fwy o addas i clients fi o fewn y maes iechyd meddwl. Dwi'n mwynhau pob un agwedd o'r cwrs, dy gwir, maen nhw'n andros o dda yn gwrando ar eu lleisiau ni a unrhyw bryderon a newidiadau maen nhw'n gofyn am eu barn i o hyd sy'n andros o braf. A maen nhw'n andros o gefnogol o ni achos bod ni'n mynd ar placement Cwnsela. Mae o'n gallu bod yn andros o drwm y rhan emosiynol. Fel rhan o'r cwrs, maen nhw'n neud y siŵr bod ni'n iawn a bod ni'n gallu delio fo, bod ni'n digon cry, mae'n rhai. So, na, maen nhw'n andros y gefnogol, fedra'n camol, ddarithwyr ni'n digon. Felly, ia, diolch. Ia, fel nes i sôn, da ni'n gyfynu lleoliad gwaith. Dwi wedi cael 2 mlynedd gwaith a dwi'n mynd i'r rhydedd wan a mae'r cwrs yn andros y gefnogol o ora, maen nhw'n helpu ni i ffeindio hefyd sy'n addas ac yn digon proffesiynol i ni felly wedyn gallu roi o ar CV a felly ddeud bod ni wedi bod yna a bod ni wedi datblygu'r holl sgiliau yma sy'n angen ar gyfer mynd ymlaen i wneud y swydd. Felly, ie, mae o'n gwrs andros o dda, yndi yma'n anodd, ond chi'n meddwl weithiau ydych chi'n gofyn neud anodd er mwyn gallu datblygu yr holl sgiliau yma ydych chi angen. A mae'n gwrs academaidd yndi, ond hefyd da ni'n gofynu lot o bethau ymarferol a gweithio lot andros agos efo'r criw sydd ar y cwrs ar gyfer wneud er enghraifft sesiynau Cwnsela fan nhw felly. A ia, mae'n gwrs gwych, dwi wrth y modd efo'r cwrs a dwi'n andros o obsessed, digwydd, bod ni ar fi'n gorffen yn astudiaethau yn Bangor, dwi wrth y modd efo chi a mae pawb, ia, fel dwi wedi sôn, mae'n andros o gefnogol. Felly, ia, dwi'n andros o ddiolchgar bod fi wedi cael cyfle andros o dda, 2 flynedd gwych yn Bangor, hyd yn oed efo'r Covid a methu mynd fel, maen nhw wedi bod ar y ffôn a maen nhw wedi bod dros Zoom, felly yn andros y gefnogol yn ni. A ia, o ran obeithio fi i'r dyfodol, dwi'n gobeithio os wna i raddio ha yma, mi fyddai yn chwilio wedyn am swyddi, psychotherapist neu cwnselydd, swydd ddelfrydol i fasa, cwnselydd, ysgol. Ia, dyna fasa ni wrth y modd wneud a jyst gobeithio wneud bod yn wir. Diolch!